Bonjour, j'aimerais vous partager une petite recette rapide et efficace en utilisant, en mettant en vedette nos gobelets fruits de saison printaniers. Si vous avez visionné l'autre petite vidéo mettant en vedette mes deux filles, vous avez probablement pu constater que c'est une recette très facile à faire. Je vous donne une autre option aussi simple et qui constitue soit une belle collation santé ou un petit déjeuner rapido sur le pouce. Il s'agit simplement de mélanger au mélangeur. Ça peut être au rapido chef aussi, mais comme on va utiliser de la glace, c'est plus facile, plus efficace d'utiliser le mélangeur électrique. Donc, une demi-tasse de bleuets, un 50 environ, un petit bol idéal de yogourt nature ou vanille, une banane, voilà, et vous ajoutez environ 5 glaçons. C'est au goût. Vous auriez pu avoir du yogourt vanille ou ajouter un petit soupçon de vanille si vous aimez cette essence. Vous mélangez et voilà, vous servez dans le gobelet orné de bleuets. Les propriétés antioxydantes du bleuet, l'anthocyanine, font de ce fruit celui qui contient le plus d'antioxydants. C'est très bon pour prévenir les maladies cardiaques, maintenir nos cellules saines et préserver la mémoire. Donc, bonne collation, bon déjeuner!